Pini Karbi Anglong Tv9 News kilang aradono pansame kardom pipa juponilu. Pini berta thanbang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arjuponitha. Robinson Killing Rajasteron Rangsina Beatum Chipater Piponsi Loko Langso Waterfall Camp Picnic Spot Committee Keseng Pon Pinipay Painipay Krehini Arni Lakang Ratrok Dwar Bogrem AC Constituency Andar Loko Timong Singna Rongalong Loko Langso Waterfall Camp Picnic Spot Committee Keseng Pon Langdam lo pulutang te Karb Anglong ke Ser Anglong Binong Pulejong Dam Detta Hinone Lapen Arna Marnita Karb Anglong along si Kedojian ning ke Hang Binong Pule Pudam Detta Chop Lake Karb Anglong angkang pialong Kaprek ka thorom along si Arnamta nang ke dotun Lapen Lang Roy Langjeng Karb Anglong angkang pi along ke do ke ong tik pen Waterfall ta Karb Anglong si ke do ke ong pen kijoy kelang adim mate mesen natural environment ta Karb Anglong along si keong lason si ladak lakhain ko ratrok warbagrem AC constituency under lokhotimong singna rong arai long ta lokhojan waterfall tu lapen muni datum kijoy kelang abang topic pics sitame jasemet pet pen kewang keong ke chia so tumsi kijoy abang keong ong lasi amen ke erta mikil chang waterfall pusi aprang ke amen ta earphone lo sitame committee abang ke seng selang pen lasi kijoy ke wanga tumta biar abong sisa warkang thip anpin lo pen uncle chips ahom amukhata warkang thip anpin lo pusi la pen ladak lo khoti mong singna rongke golagha district pen border lo lasi huda ga rong arat tum pen chingwai ponsi waterfall committee abang ke sengpon bek dangchi pusi chingwai pon lo pen ke committee abang ke pai ni phai trok siar ni committee sengpon dat lo pen amen sitame karbi amen le earphone lo nang pusi chingwai pon lo amen ke Loko Langso Waterfall Camp Picnic Spot pusi amen earphone dat lo pen committee sitame sengpon dat lo lasi chedon sar pen president secretary arputa chepek pon lo president lake rajasteron VP Longkiram Hanse GS Rangsina Be AGS Ajit Rongphar Financial Secretary Robinson Killing Advisor Boron Singnar Office Secretary Ronjit Kro Raja Rongphar Silarson Rongpi Atumpen Cheng Lok Pang Koya Tum Chingrum Si Loko Langso Waterfall Camp Picnic Spot Committee Seng Pondatlo Bangso Pini Pai ni Pai Krohini Arnike Ke Cheng Siang Deng Ke Klempon Ke Cheng Lo Pini Lake Waterfall Adimalong Amatsi Ke Pangchura Sai Ke Deng Pon Cheng Lo Lapen por partner Kepen Huladag Waterfall Along Ke Klem Cheng Arni Potsi Arna Mapanta Ahirjume Chuhang Pon Paprang Lo Labang solo ko lang sa Waterfall Camp Picnic Spot Committee mesen mi etpen kay kita kengkam ka chijorpon mesen jiaphan hirjumeta hangpon therapy si sai ang deng pangcheng pon lo lason si kapre ang deng pon pompo si sai ta klempon pompo busi committee pen separai pon ringti lo Dukhimi juri pen Mongol Singkro Karbi Anglong Tv9 News ladak pini la so langsung long mate loko langsung walangsun along pinangan munit kacitong du la sila so amunit kacitong ku pia potsi kacitong mala solam thi puthang nang dinang thanun thidin prangsi pherangkia bitung phon phanili tu mahin pen kardom pajeri klok kardom la si pini le tum da kacitong nangkok mate kadoko we rongasar pendang lok la pen mekar tum pendang lok nil tum dak sai gedeng ponangkok alam thege la son hello kiram tang penangan arni pen nilitum langdun bom lo athe labang so langsun long lang nang chinglu la pen anpar setame nangkelang duna tum la pen kichukijun picnic pini la hai nilitum thegon long bom la si nilitum langdun lo je la puson anamad bangke nilitum ta dak local do ko posi nilitum ta sab chelang nu dak la son si nilitum thegam lo la si non bangke nilitum rong sar hoi pen nitum chingkiching wai pen posi pini bangke la bang sodim bang kapre tim pen kewang bang khai tum setame kijun lapen ke kijui ke lang dim setami ingthir jir nei punili tum isi ma tha dam pen ajoi ni si pini ni tum rong sar hoi pen labang so dim bang ni tum kapang thayer sai bang ke deng pon iglo lapen la so langsung along non sidome nang litum ke pangthira sai sitami deng elo lapen ke la so langsung along nang litum nonamat committee dupon loma o labang ke hoklo non mat ke ni tum committee non
ni thom plia prang pu ben lang yo nele tum la bang so di mai committee bang seng pon iglo president dolo secretary dolo la pen vice president dolo la pen ke office secretary dolo la person si nele tum committee bang nele tum seng pon lo anso se mo api pijo pen la bang so di bang nele tum council district council or pen stamini tum isi revenue ke pa bang ja phan bang nele tum kam bang non claim pon igbom lo la pen non amat nang li kipu revenue bang nang li tum ke claim ke palong lok je phan nang li tum kwan ma ke claim bon kabor idolo labang so di ma puthak bang ke ni tum hok lo bor ipon bom lo non claim pon bom lo athe ni tum committee da minon seng elo la si committee pe ni tum seng lo plotang te non labang so di ma phani li tum non ke bang ji ni phaing ko yar ni labang ni tum tuwar pinita selam pipo GCB pen la pen pers tame hadak kunana si tuwar ke hingno ma la pen kunana si kaselam nang yadim ke doma la ke selam nang yadim an bang ke ni tum ni phaing ko yar ni bang ni tum chengpon po labang so puthak bang ke la pen la su non la ni litum ke do prong adim mate non la so adim bang ke picnic spot pusinang litum ke jongdam la alang sun sidami kapre adim si dolang ola bang ke dak bang ke ni tum ini non mat ke jongdam bang ke kichu na dim picnic spot pusi ni litum jongdam lo alang sun bang ke asap o hello chatlang mane hello ke hello o elo asap o belo pu aprang na dam cholo pulo tangte langsun bang e nang litum thek pon iglong po la bang ke nang limen ang thani gin nilimen Ranjit Kro nang lila so waterfalls made lukhilang so odhol so lokho lang so waterfalls long nang linon ko PR pusi ni ke dengdun ini ke non ma nili phan office secretary si nili phan nang pibom nang li thadu no la ko mo ningion dob Pardon. Pini nilitum ja semet pe labang so lokho lang so waterfall along nilitum pini pipo se chigrum nang kokma labang se bang so sai ke deng pon nang kok alam cha puthak la pe halo je nilitum ke dam tang tarik troxy arni nilitum labang so committee গঠন det pen labang so committee seng det pen nilitum chengwai seng sai je pini tarik kresi labang pini tarik krehni arni nilitum labang so sai along itum labang so adim pangthir asai klempon henang puni tum halabang so ani adina tarik hot pen pini aphani litum labang so idon inut litum chingrum pet pen silabang so lokho langso waterfall mate langsun along ke pangthir asai nitum kideng pon bang la halo ja kiwang jilang tarik engkoy ani ni litum anso se labang so towar pen chinglok la pen kona nasi kijui kilang adim ke pangthir nang jilang mani litum halabang so ani ta puton nitum sai deng pon thu hela la pen ke ni litum labang so anso se ni tum labang so adim ke pamit senji la pen ke pangthir edji la pen lahin pen amunit non Jurhat Golaghat la pen Guwahati an pen dawang lo la dak kijui kilang adim alang etum kiwang ki asap so kidam kiwang kasik sak dokok tuwar a problem dokok la tuwar tani tum tarik en koy ani ni tum deng pon po GCP pen ni tum bonai pon po asinol bangso bonai ni aprang ni tum la bangso adim I spot adim bang ma sap so aji kangthir the duik lang la sil bangso pangthir henang pusin tum chingrum pet pin la bangso sai ke deng pon bang ka ni tum la pui helo cholo nang limen ang thani nilimen long kiram hanse nang lila so waterfalls lo nang li ko PR no waterfall long bang ke nili ke vice president lo nar jelo ni nang li direct ni tare ni phai krehni arni ni tun dang me kan me thor pen ni tun dak ching room si jo la da la jin ki picnic ki chodim matela salong klam long ki pang thir to we ni tumi pen ni tum rat dat pen ching ki ching wai si ni tum pini krehni arni ni tum dak sai akam pang cheng pon lo la si ni tum la bang so adim eri lokho lang so along klam along mate alang sun along ak hello wing amuni to tum kiwang chilang do not dak posi kangram su chi thek long si la bang so kangram su pen ki pang thir ye phan sinili sai deng pon lo nang limen ang thani nilimen ke ronga sa iglo boron sing na pen ar pu bang ke nili la advisor sinili patang lo committee hoi pen do Rong tike Baptist Fellowship ningkan krehini ke chok katalon pon. Ni phai krehini pai pai chiklo rong tike Baptist Fellowship ningkan krehini ke chok katalon pon. Lason Sidwar Bagari constituency kaparlo ke kangadong a fellowship rong tike Baptist Fellowship kiramtang surini ra krehini pen fellowship e ponlo. Pining an
suri ni rain kora pli an ke ningkan krehini ke chok lo lasi ke dam tangan ningkan pen non anta arnam hirjume pen me phun me et pen pining suri ni rain kora pli an ningkan fil katalon pon long ke arnam hirjume lo pusi rong te ke baptist fellowship arada to ningche pon lapen labang so mai long aluhi ka chetong dun ke kangadong baptist church pastor lapen nkba evangelist kajimon inti nkba lapen ke kangadong baptist church atum ongdung chetong dun anparta aman pen ka chuphapon evangelist khorsing tiso alang li pensi arna malam jume sen than pon lo alang li ke langdam athepi ka chikimo arlongki nang phan kar chodim langpo ke chengang deng ping korener kep angdeng sun kore hini along pensi jume sen arna malam than pon lo lapen ke sunday school amumar atum pen tame arna mandun kilun lapen ke kan paklang pon lo pini fellowship artaning kan krehini ke choka jaimek mesen pen pachun pon long lu pusi rong ke baptist fellowship along ke jatum pachini pon dolamara pen avinas tongpi karbiang long tv9 news Yesus Kristo alang liki ia mondulita full pleasure lake mane individual church minna jung pen ke planga monduli mit hanga monduli lo indut pen monduli lo hala bangsa monduli si bible long ke bisi group to pi bible long bisi tum han ke paklang ko lake amuka ke tungru madim amuka monduli long ke pakhi ye panga chingru madim amuka monduli long ya kong piduni panga chingrum ke toy tum atum ka chingrum buati ma pancho monta monduli ko bangke lake mane asusu avelu dake ahirim chok che cholang monduli lo tamme ahirim ong e cholang apot halang pleng dundelang ku ang dengabe full pleasure labang so a monduli ne ki ma monduli ke aja kong la son helo tani so resut ke bolong tun kan be men lase pini labang so a monduli along itu makenang ko po anse ke thima pulonte tum lang damna Kristo phan ke kroi pen jo se ili ke jo long ko ke jo long lu labang ka do be chini lu aposi ili Kristo phan deng lo la pe kroi lo la pen deng ili Kristo phan ke deng ani pensi Kristo phan ke kroi a ke chikia ni pensi ili tum kar jong ke jo abang ke long pa mi lo la ke ning pik long alam bon seta ili non ta pir this do bom la ili karjong jok tanglo babang non mate ni chet heklong style pir hes do bom lang aposi labang so pir thelong ke do hut ili Kristo phan deng tanglo pro tanglo seta alang li rona tang pen alang li itom phan ke pachini alang li ke pachali toyalam alang li phan ke bedu patak toyalam ateng pen ana malam ateng pen ke do ke thagya pan mang ke monduli long nan ko nili no prosarog lo ana makam klem bang seta nili Kristo phana kroi pe melo la pendeng pe melo ni ke klong ne ke jolong lo pusata nili monduli alo dundera monduli ke pangri alo long che abundera nili aba jar che do kok monduli ke teng arona teng pana aba jar lok sinili kamiklen bulonte nili sining dam ang hap nili phana bang so to war bede bonda jini ke kroi tang bang ke jolong tang lo ko ni che ke bang arna making kampen arna malam ping kam ka chior igi do thagya dim ke monduli helu pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi